يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. 98-нчи дарс Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан, Нурул Якъин китапдан. Гъазвату Гьунайн. Гьунайн деген гъазават. Бу гъазават да бек уллу гъазават. Маккадан бир 25 километр арида, шо ердеги ер. بهذا الفتح العظيم. Баягъы бусурманлар Макканы алды, дюр чю. Уллу открытие болгъан сонг. وسقوط دولة الأسنان أوسان. Ханчар да тозулду. Ёкъ, къуллукъ этмеге ханчар да къалмады. دانت للإسلام, ислам динге, бусурманлагъа бойнун берди. جموع العرب, арапланы кёп жамаатлары. ودخلوا فيه أفواجا. Ислам динге гирди табун-табун болуп. أما قبيلتا هوازن وثقيف, эки белгили тайпа, Гьавазин деген, Сакъиф деген. فأدركتهما, оланы къоймады. Ай, олагъа принципланы тутмакълыгъы, حمية الجاهلية, жагьилия вакътидеги. واجتمع الأشراف منهما, шу эки тайпадан жыйылды башчылары мушаварат этмеге. وقالوا, олар айтды дей: قد فرغ محمد من قتال قومه. Гьали Мугьаммад парахат болду оьзюню къавму булан дав этип. Гьасили, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам динге чакъыра туруп, оьзюню къавмун гелтирип болмай ислам динге полностью 18 йыл къалды, тюгюлмю? 18-нчи йыл открытие Макка болду. Гьали булар айта, Мугьаммад парахат болду оьзюню къавмундан деди. Дав этмеге гьали къалмады. ولا ناهية له عنا. Гьали ону гери урагъан зат ёкъ бизден деген. Ай, бизге гележек деген. Бизге гелип бола защита. О гьали оланы оьтдю буса, бизге очередь гелди. فلنغزه, оьзюбюз барып дав этип къояйыкъ. Вавле башчыгъа къара. Оьзюню башына бала къалгъан. قبل أن يغزونا, бизге гелип дав этгинче. فأجمعوا أمرهم على ذلك, булар жыйылды бары да шо решениеге. Оьзлер барып ябушмагъа. وولوا رياستهم, ва оьзлени башчылыгъын Малик, Авфну уланына, Маликге тапшурду, ан-Насри. فاجتمع له, огъар да жыйылды, من القبائل جموع كثيرة. Кёп халкъ, тюрлю-тюрлю тайпалардан булагъа да жыйылды. Шайтан къоямы, даим жыя, таба аскер олагъа да. فيهم بنو سعد بن بكر. Шонда дей, шолагъа къошулгъан халкъны арасында Бакрны уланы Саъд деген тайпа, о тайпадан да бар. Шо тайпаны арасында Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яш вакътисинде оьсген эди шоланы арасында, шо къавумда. Эмчек анасы Гьалимат Саъдия радияллагьу ангьа шондан эди. وكان في القوم دريد بن صمة المشهور. Шо къавумну арасында Дурайд деген гиши болгъан. Белгили, не зат булан белгили? بأصالة الرأي. Бек оьзю ойлашагъан затыны основаниясы бола болгъан. Бачы, мекенли ойлашагъан адам болгъан. وشدة البأس في الحرب. Давда да гючлю айтылгъан болгъан, давгъа да баъс, къайгъы салып болагъан кюйде адам болгъан. ولتقدم سنه, йыллары уллу саялы, لم يكن له في هذا الحرب إلا رأي، إلا الرأي. Оьзюню мнениясын айтса тюгюл, гьакъыл булан, давда участвовать этмей болгъан. Дав этип болмай. Но гьакъылы бар. Не эте бу гиши, Малик? أمر الناس, инсанлагъа буюра, أن يأخذوا معهم نساءهم وذراريهم وأموالهم. Къара бу берген гьакъылгъа. Буюра, къатынларыгъызны алыгъыз бирче, и зарарир, къызъяшлар бола чы, жагьил къызъяшлар. وأموالهم, бары да байлыгъын алыгъыз. فلما علم بذلك, шону билген замандан Дурайд, سأل مالكا عن السبب, Маликге сорагъан. Не себепден жыйгъансан деген. Гьали Дурайд чы бу гьакъыллы адам. А Малик аскерни башын тутгъан адам. Капирлени аскерни башын тутгъан адам Малик. فقال, о айта Малик: سقت مع الناس أموالهم. Мен адамлар булан оланы имуществосун алмакълыгъым, малын-матагьын, وذراريهم, оланы яшларын, бар затын, ونساءهم, къатынларын да, لأجعل خلف كل رجل, гьар адамны артына саламан, Агьлу сунна, وما لهم مالنا يقاتل عنهما, шолар саялы ябушсун деп айтып деген. Ай, арт берсе, къарасын, яшлары бар, яшлары, къатынлары тюшежек бусурманлагъа деп. فقال, Дурайд айтгъан: وهل يرد المنهزم شيء؟ Дав тозулса, адам утулса, гьеч зат ону токътатамы деген, къатынлар да, яшлар да. إن كان لك لم ينفعك إلا رجل بسيفه ورمحه. Эгер сен айтагъан болса, дей, давда, сагъа пайда бермежек алай эргиши тюгюл эсе, оьзюнде къылычы да бар, копьёсу да бар деген. وإن كانت عليك, эгер сен утулсанг деген, فضحت في أهلك ومالك, агьлюлеринг арасында да биябур боласан деген, малынгдан да биябур боласан, бар затынгны къоюп деген. Маънасы ёкъ сен айтагъан зат, о элементарный, тарыкъсыз зат деген, сен тутгъан принцип. فلم يقبل مالك, Малик ону берген мушаварасын къабул этмейди. وجعل النساء, болса да къатынланы, صفوفا وراء المقاتلة, дав этегенде артына оьзлени къатынларын тургъузду деп айта бары да. ووراءهم, о къатынланы да артында, الإبل, тюелер, ثم البقر, сонг сыйырлар, ثم الغنم, сонг маллар. كي لا يفر أحد من المقاتلين. Дав этегенлерден бирев де атгъа минип, тюеге минип де къачып болмайгъан кюйде. Къатынлардан да артда. أما رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси Пайхаммар алайгьиссалам, لما بلغه, огъар хабар гелген заманда, Гьавазин де, Сакъиф де, يستعدون لحربه, онгарыла оьзю булан дав этме, أجمع رأيه على المسير إليهم. Бу асгьабалар булан бир ойгъа геле, биз де барабыз оланы уьстюне багъып деп. وخرج معه, Пайхаммар булан бирче чыкъды, 12 ألف غاز, 12 000 къазаватчы, ай, аскер адам бар, военный адам бар. منهم 2000 من أهل مكة, шу 12 000 адамны арасында Маккадагъы бусурман, Маккадан бусурман болгъанлары 2000 бар. والباقون هم الذين أتوا معه من المدينة. Къалгъан халкъ бариси де Мадинадан гелген адамлар. Къачан болгъан бу? Шаввал айда болгъан. Рамазан айны 15-нчи, къара, 15 гюнлер гетип, Рамазан айны ичинде алды чы Макканы. А Рамазан айдан сонг азына да гетмеген, къара, Шаввал ай. Рамазан айдан сонг гелген ай. Беш гюню гетип тура Шаввал айны. واستخلف على مكة, Пайхаммар алайгьиссалам Маккагъа къарама къойгъан Утаб бин Усайд деген асгьабаны къойгъан. Утаб бин Усайд деген асгьабаны. وخرج أهل مكة, Маккадагъылар чыкъды, ركبانا ومشاة, бирлери юрюп, бирлери атлагъа минип, حتى النساء, къатынлар да юрюй, يمشين من غير ضعف يرجون الغنائم. Гьатта къатынлар да чыкъды деп айта, шо осал болмай, шо халкъдан, ай, душманлардан къалгъан мал бизге де тюшерми деп умут этип дей. وخرج في الجيش, шо аскерни ичинден чыкъды деп айта, ثمانون من المشركين. Мушриклерден, даже бусурман тюгюл адамлар да къошулду шо давгъа, ортакъчылыкъ этме. Оланы цели не затдыр? Аллагь учунлукъ тюгюл, бусурманлагъа поддержка этебиз, кёмек этебиз. Оьтсе, бизге де пай тиежек шо давдан деп. منهم, шолардан бар Сафван бин Умайя деген, о да капир. وسهيل بن عمرو, о да бар. Бу Сафван бин Умайяны кёп давгъа щитлери болгъан. Капир, но щитлерин берген болгъан бусурманлагъа прокатгъа. 100 болгъан, да, 100 щит. Пайхаммар алайгьиссалам ондан: «Бер шо щитлеринг», — деп алгъан болгъан. О айтгъан, Сафван: «Чыгъарып аламысан менден, гьей Мугьаммад?» — деп айтгъан. Ай, о, فقال, айтгъан: «بل عارية, алмайман. Гарантия да береген кюйде, къайтарып береген кюйде аламан», — деген. Артда шо давда шо 100 щитден бирлери тас болгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалам огъар айтгъан, Сафвангъа: «Сагъа шону орнундан тёлеп багьасын берейик», — деген. О заман шо Сафван деген мушрик айтгъан: «Мен гьали шо сен береген гарантиялардан, бар затдан эсе ислам динни кёп сюйдюм», — деген. И бусурман болуп къалгъан. Яхшы. Иншааллагь, гьали бу аскер ювукъ болгъан заманы ёлукъмагъа гелеген дарс охужакъбыз. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا.